Sweet! Who dat? Sweet, a road yuh go food today? Sweet! Yo! Wah gwaan, bro? Wah gwaan? Yuh hungry, yuh want food today? Nah, mi nuh cook no food today, dawg. Yuh don't have no food? Mi nuh cook no food, dawg. Bread, weh yuh eat? A look fi bread mi just done. No food deh in deh? No food deh inna mi house, dawg. Kitchen empty? Everything empty. No juice inna di fridge? Nothing at all. Nothing at all nuh in deh, bredda. Yuh want water now? Eh? Hungry now? Nothing at all nuh in deh, bredda. So weh yuh eat today? Eh? No, dem careless. Circle mi, dawg. Just circle, man. So yuh nuh have no food fi eat? Circle mi, dawg. Alright. Weh yuh a nyam di food fah? Weh mi a go nyam? Weh yuh a nyam di food fah, G? Sweet, sweet, no phone. Eh? So yuh see dat food, a monkey dem did a eat this monkey? No, a di cat food. And yuh cuss him.